Awe Parlamento di Parlamento ta su canal di television. Esaki ta un refleho di un maduracion, un madurez den bo democracia. Pa motibo cu bo ta papia di mas transparencia den reunionnan publico. Pueblo di Aruba por huzga su representantenan sinta patras di un television, sinta den nan sala. Famianan lo por reuni y mira debatenan públiko riba tópikonan di interes nashonal i esaki un biaha mas ta kontribuí na informashon den direkshon di nos komunidat. Esaki hopi hopi importante pa nos sosiedat ta unda ku bo tin un di e pilarnan demokrátiko ku ta Parlamento di Aruba, banda ku bo tin esun hudisial, banda ku bo tin esun di gobièrnu, un di e pilarnan ta wòrdu fortifiká. Di e forma aki, transparencia, informacion, comunicacion den direccion di nos comunidad semper tabata un di e formanan di pensa di mi persona. Keto bay nos ta pensa mescos, pero den momento cu nos tabata presidente di Parlamento, esaki ya caba for di un inicio cu señora Mervin Wyatt-Ras a inicia e proceso. Despues a worde continua dor di señor Andy Lee. Awe e ta clausura oficialmente. E ta bay continua tambe un proceso di mas digitalisacion unda cu Parlamento ta yega mas serka di nos komunidat. Esei semper tabata e liña di pensamentu, unda ku bo ta haya bo representantenan mas serka di bo, unda ku e informashon ku nan ta duna, e forma ku nan ta presentá nan mes, e forma di komportá bo mes tambe durante un debate públiko, tur esaki por wòrdu mihó husgá por medio di e forma aki ku ta uno mas moderno. Nos Parlamento, na e momentonan aki mi mester bisa, ta kompetí ku hopi otro parlamentonan na mundo den modernismo, den e forma di haya su informashonnan, den e forma ku parlamentarionan ta yega na nan informashonnan. I mi mester bisa ku for di gobièrnu nos kier felisitá Parlamento ku e dia importante aki, felisitá Presidente di Parlamento, señora Marisol Lopez Tromp, pa ofisialmente pone esaki na disposicion di Aruba y mi ta bisa tambe cu for di gobierno mi ta kere parti di e digitalisacion di parlamento nos por siña hopi di dje. Ya caba nos ta den conversacion cu e esnan di parlamento pa asina cu parti di agenda, parti di documentonan cu nos tin cu ricibi por medio di gobierno tambe por worde inclui den un sistema similar y den cuadro di esey un biaha mas nos ke felicita pueblo di Aruba y especialmente parlamento di Aruba pa e dia awe.